Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wĩkwatyonĩ wakwa kana kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa na watinda nesa kũvikĩĩa vau mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ wa matukũ 24, mweinĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Terry Mwende aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu tũkwate amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Tuju needs honest advice, asaidiwe. He doesn't need scavengers. President William Ruto kũweta Raphael Tuju nũkũkengwa na kwasw'a nĩ atongoi ma ũlei. The allocation relating to their salary allowances and generally their HR emoluments should be part of the equitable share. Magavana kwenda ilovia sya walany'o wa ũiiti wa Universal Health Coverage syĩkĩwe mbajetinĩ ya 2026-2027. In our county, the TB cases identified and notified in the year 2025 were 2,474 across all ages. Kenya kũkwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũlilikana matambya ala makũnĩtwe kũkitana na ũwau wa TB. Tukija kupata kesi ya kuwa mwalimu mkuu anavua wasichana hijab na kuwapatia adhabu kwa sababu ya kuvaa hijab, hii ni kutuonyesha ya kuwa hii ni haki ya ibada na hunu uhuru wa dini umekandamizwa. Na sukulu wa eĩtu wa Saint Ursula Tungutu Kitui kũtũlwa mũtĩ nũndũ wa kũlasimĩthya amanyĩw'a ma Kĩsilamu kumya hijab. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ, yu nĩ ũmanyĩthye, na tũtanalika nthĩnĩ wa maũvoo ala ngũmbanĩsye, ĩkũlyo ya mũthenya ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye atĩĩ, nũkwona walanĩo wa amũika wa Niko Kadi ũitetheesya ũtalo mũnene woo kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura? Nũkwona walanĩo wa amũika wa Niko Kadi ũitetheesya ũtalo mũnene woo kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula? Tũma ũtũmani wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwa namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndisoma maũtũmani maku o tũendee na ũvilingi. Twambĩĩe. President William Ruto nĩwatũla mũtĩ atongoi ma ũlei kwa kĩla ũkũweta ta meũkenga ũla waĩ minista na mũandĩki mũnene wa tene kyamanĩ kya Jubilee, Raphael Tuju, o ũndũ ũmwe na kũmũthĩny'a, aiweta kana Tuju nĩwaĩle kwĩthĩwa na anyanya aĩkĩĩku, ĩndĩ ti ngalĩko ya ũlei. Aineenea ndambũkanĩ yake kauntinĩ ya Siaya na Migori, Ruto nĩwaendeea na kwasya kana ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA ya kũkwatany'a, kana nĩ ya kũkwatany'a Akenya na kũmaete vamwe, aitũla mũtĩ ũlei kwa kĩla ũkũweta ta wa kũete mũaanĩko kwĩ ene nthĩ. Osea Kĩmanzi nĩwakũtũvingũĩa vilingi na ĩlivoti. Uwacho nang'o? Aineenea ndambũkanĩ yake kũya ĩlembetanĩ ya Nyanza, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei maendee na kũmanza nguma kwĩsĩla kĩko kya ũla waĩ minista na mũandĩki mũnene kyamanĩ kya Jubilee, Raphael Tuju. Mũsumbĩ aiweta kana Tuju nĩwanĩwe kwĩthĩwa na anyanya aĩkĩĩku, ĩndĩ ti atongoi ma ngalĩko ya ũlei ala mũsumbĩ ũkũweta ta meũtomwendea ũseo Tuju. Unajua hata juzi wameenda kudanganya Tuju. Wameenda kuhangaisha Tuju. Wanaenda kumwambia Tuju, "Enda jifiche kwa bedroom yako, alafu enda sema ati umekuwa abducted." Just imagine. Tuju needs honest friends. Tuju needs honest advice. Asaidiwe. He doesn't need scavengers who are trying to scavenge about the misfortune of a citizen. Wale watu wanatafuta maarufu kwa shida ya Mkenya mwenzao. We want Tuju apatiwe advice so that he can be helped, mali yake iokolewe na yeye asonge mbele. Lakini hahitaji wale matapeli, wakora, wanaenda kumsumbua mtu. Mpaka hata wameenda kuleta jina ya Uhuru Kenyatta, wameingiza kwa hiyo matope yao. Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Waende ama si wasiende? Waende wakiendaga, si ndio? Kavindanĩ kau, mũsumbĩ aithingĩlĩla kana kwĩsĩla ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA nthĩnĩ wa silikalĩ ya ngwatanĩo nĩ kũvetanga ũkavila na kũkwatany'a Akenya na kũvikya maendeeo kwĩ Akenya onthe kwa wĩananu. Pale nyuma tumekuwa na siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi, si ndio? Na ndio imesababisha sehemu kama hii ya Migori ikawachwa nyuma, ikasahaulika na ikabaguliwa. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Migori, tumekubaliana ya kwamba kwa serikali ya broad based, hiyo ya kuunganisha Wakenya wote, tutamaliza chuki, tutamaliza ukabila, tutaondoa ubaguzi. Sehemu zote za Kenya zitashughulikiwa na maendeleo sawa sawa na kila sehemu ya Kenya. Kavindanĩ o kau, mũsumbĩ ewĩta ngalĩko ya ũlei ndĩna ũtonyi wa kũvanga maũndũ ma nthĩ ĩĩ ya Kenya, na ethĩwa mũvango mũnene woo nĩ mũsumbĩ William Ruto kũmwĩnũkya ũsakũaninĩ ũkĩte, nĩwĩyũmbanĩtye kwĩlitany'a na atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei. My friends, if you do not have the discipline to organize your own farm or your own family, you can never have the discipline to organize the millions of Kenyans and their interests. You can never organize any country. Hawa watu si walisema ya kwamba hawana sera? Si walisema ati sera yao ni mimi? Watakutana na mimi, nitawanyorosha hawa watu. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Aje, na Nyatike mnasemaje? Na Syana na maũvoo asu nĩ kana nzama ya magavana COG nĩyendekethya ilovia sya walany'o wa kũũngamya ũiiti wa universal health coverage kwĩkĩwa nthĩnĩ wa kĩmanza kĩla kĩũnyaĩĩkĩw'a silikalĩ sya mĩtiũko nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2026, 2027. Nzama ĩno ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Ahmed Abdullahi ĩvikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya kĩnandũ, na ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa Mandera, Captain Ali Roba, nĩwathingĩlĩĩla kana ve na vata ilovia ithi syĩkĩwe nthĩnĩ wa mũtalatala wa ũaany'a wa ilovia ithi. Aiweta syĩkĩwa mbajetinĩ ĩkavika tene na kwaĩlya ũiiti silikalĩnĩ sya kaunti. Wendekethyo wa magavana aa nĩwakwatwa mbau nĩ nzama ya ũaany'a wa ilovia, Commission for Revenue Allocation, CRA. Mwandĩki witũ wa maũvoo Mwaka Mweũ na ĩlivoti. Nzama ĩno ya magavana ĩvikĩte mbee wa nzama ya seneti ya kĩnandũ nĩkwendekethya ilovia ila ikwataa mbau walany'o wa UHC kwĩkĩwa nthĩnĩ wa ilovia ila sianĩaw'a kaunti nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2026, 27. Ũkũlyo wa COG ũikwata mbau nĩ nzama ya ũaany'a wa ilovia nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko. And as a council, we've taken the position that UHC workers, for us to be able to absorb them on a permanent and pensionable basis in perpetuity, the allocation relating to their salary allowances and generally their HR emoluments should be part of the equitable share and not a conditional grant. It is therefore the considered opinion of the Commission that the 8.94 billion should form part of the equitable share base to counties in the financial year 2026, 2027 and going forward. Kwĩanana na nzama ya ũaany'a ũũ wa ilovia silikalĩnĩ sya mĩtiũko, CRA, nĩ kana kaunti syaĩlĩte nĩ kũkwata silingi bilioni 458.9 nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2026, 27, na vala silingi bilioni 8.9 syaĩlĩte nĩ kũtũmĩka kũmaandĩka athũkũmi ma UHC nthĩnĩ wa mũvango wa kũtũa. The Commission therefore recommends that county government's equitable share allocation be increased to 458.9 billion in the financial year 2026, 2027 to ensure equity in sharing of nationally raised revenue. Honorable Chair, the increment translates to an additional allocation of 43.94 billion, of which 34 billion, or rather 8.43% from the base, is an adjustment for revenue growth, and Kenya shillings 8.94 billion is a transfer from the Ministry of Health budget for the UHC workers. Na kĩvĩla wa nzama ĩno ya magavana Ahmed Abdullahi aileana na wendekethyo wa mũvĩa wa kĩnandũ wa kũnenga kaũntĩ silingi bilioni 5, asya kana magavana mainekonw'a nthĩnĩ wa ũtwi wa kũnengane ilovia ithi. We also note, Chair, that Treasury's suggestion is always arbitrary. It really has no basis, because if you look at it this year, for instance, they just increased the figure from 415 of last year to 420. Without, because this is a debate we've had in IBEC, without telling us how they arrived at the increase of 5 billion shillings. Seneti ĩkwatĩw'e kũkomana na minista wa kĩnandũ John Mbadi matukũ 26 mweinĩ ũũ na kũneenanĩsya maũndũ ma ilovia isu. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Kũũ nthĩ ya Kenya ndĩkwatĩanĩa na nthĩ ila ingĩ kũlilikana matambya ala makũnĩtwe kũkitana na ũwau wa kĩthũi kĩnene kana TB. Kwĩ ũmũnthĩ, ene nthĩ 2,474 mewetwe ta mo manathimiwe na kũkwatĩkana na ũwau ũũ mwaka mũthelu nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. Ũu waumbũlwa nĩ ovisaa mũnene wa mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Simon Simba Mwako, ũla waendeea na kũthuthya ene nthĩ meyumĩlasyae na kũthimwa ũwau ũũ kwĩ tene no kana kũiitwa na kũola ũtalo wa ene nthĩ ala maasyaa mathayũ moo kumanwa na ũwau ũũ wa TB. Aneena kĩĩ ĩvindanĩ ya kyathĩ kya kũlilikana mũthenya ũũ kĩla kyatwaiwa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Muumandũ. Mwongela Dan na ĩlivoti. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩwe sukulunĩ wa mũsingi wa Muumandũ kũtanĩa matambya ala makũnĩtwe kũkitana na ũwau ũũ wa TB. Vaa ovisaa mũnene mũveanĩ wa ũiiti wa ene nthĩ, Simon Simba Mwako, nĩwaelesye kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩminĩte kwĩkĩa matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmetha maithimwa na kũiitwa vate isiĩĩi o na imwe. TB remains one of the leading communicable diseases in morbidity and mortality, despite it being highly preventable and curable. In our county, the TB cases identified and notified in the year 2025 were 2,474 across all ages. Na kĩu nĩ ovisaa ũla ũngamĩte maũndũ ma TB vaa kauntinĩ ya Masakũ, na ũla waendeea na ũthingila vata wa ene nthĩ kwĩyumĩlasya kũthimwa, ndawete kana ũwau wa TB nũvoaa mathimwa na kũiitwa tene. TB nĩ ũwau ũendee na kũenea, na twaema ĩntha twĩ careful, kana twaema kwĩntha twaema kũsisya andũ maitũ nesa, meendeea na kũminwa. Kwoou kĩla ngũimĩza ananchi nĩ kana wentha wĩ na ndalili yote ta kwasya kilo, kũkoa, kana kĩthũi kwalya, nũseo kũthi sipitalĩ tene nĩ kana ũtonye kũchunguzwa, na twakwĩthĩa wĩ na ũwau wa TB tũyĩkwambĩĩsya ndawa tene. Lakini yu twĩĩka nyamũ yĩtawa community outreach, kana twĩenda community nĩ kana twende tũmathime. Vu ĩtina tũneteelaa andũ moke masipitalĩ nĩ kana tũtonye kũmachunguza, lakini tweethĩa andũ aingĩ maikũka sipitalĩ. Twasisya mũthenyanĩ weyo twĩ vandũ vetawa Makaveti na Kĩmutwa, ina Kware, kana kũu kwĩnzawa mavia, na nĩtũthimie aũme 145, na twakwatya already elĩ mena TB katĩ wa ithimo ila syĩkiwe. Machakos County Government has established 64 public facilities with TB diagnostic capacity, and this is supported by an additional 12 private and faith-based facilities. It is also important to emphasize that TB treatment is available and effective. When taken correctly and consistently, TB medication can completely cure the disease. However, failure to complete treatment can lead to drug-resistant TB, which is much harder and more expensive to treat. Ũtũmane ĩũlũ wa kwĩyumĩlya na kũthimwa ũwau wa TB kwa ene nthĩ nĩw'o weethĩwa ndũtawala nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kyatwaĩwe vaa Muumandũ Kalama kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, Muumandũ kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Mwongela, na ĩndĩ andũ mathimwe ũwau wa TB. Tũsonge na mbee. Atongoi ma ndĩni ya Kĩislamu kauntinĩ ya Kitui nĩmaumanĩa vanene kĩko kĩmwe kya kũvathũlwa kwa amanyĩw'a ma ndĩni ĩĩ, vala vewetekana kana ũtongoi wa sukulu wa sekondari wa eĩtu wa Saint Ursula Tungutu ta ũnalasimĩthisye amanyĩw'a atano kumya kĩtambaa kĩla aka ma ndĩni ya Kĩislamu mekunĩkaa mũtwe na ũthyũ kana hijab. Atongoi aa nĩmaweta kana kĩko kĩĩ nĩ kũtũla aki sya amanyĩw'a na vala meenda ĩtambya ya mĩtũkĩ yoswe nĩ kenda kũseseea amanyĩw'a. O na ũu wĩ o vo, kĩthito kitũ kya kũneena na ũũngamĩi wa sukulu ũũ kĩinasya matunda ĩtina wa mwalimũ mũnene kũlea kũneenea ũndũ ũũ na kũsiĩĩa andĩki ma maũvoo kũlika sukulunĩ ũsu. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. Ndongoi sya ndĩni ya Kĩislamu mũsyĩnĩ wa Kitui nĩsyaumanĩa kĩko kya kũnyamawa kwa amanyĩw'a atano ma eĩtu ma sukulu wa eĩtu wa Saint Ursula Tungutu, ũla wĩ wodinĩ ya Township wa mũsyĩnĩ wa Kitui, ĩtina wamo kũlasimĩthw'a kumya itambaa sya mũtwe na ũthyũnĩ nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu, Jacqueline Kusunza. Recently reported at Saint Ursula Girls High School in Tungutu, Kitui County. In addition to general reports, we wish to place on record a specific incident that we personally witnessed involving five Muslim students who were subjected to punitive action for wearing the hijab. These students were allegedly, one, forced to remove their hijabs against their will, two, punished for adhering their religious obligations, and three, had their hijabs confiscated and placed in a box in the principal's office. This conduct violates the Constitution of Kenya 2010, specifically Article 32, which guarantees freedom of religion, including the right to manifest it through dress and practice. Mena na vilingi wa maũvoo nza wa sukulu ũsu nĩwakũlya mũvĩa wa kĩsomo ũlikĩlĩle katĩ na kũmeta na amanyĩw'a asu kumana na ũnyamao ũsu manakwatie, ayenda makwate aki na mainengwa ũthwii wa kũthaitha kwĩanana na katiba. Kueleza hasira zetu na huzuni zetu kulingana na vitendo ambavyo kwamba vinaendelea kwenye shule za Kenya, baadhi yao, na haswa kama hii ambayo kwamba tuko hapa mbele yake, Saint Ursula ya Tungutu, Kitui, ya kunyimwa wanawake ama wasichana haki yao ya kujisitiri. Tunajua haki hii imetajwa kwenye vifungu kadha wa kadha vya katiba, ikiwa ya kuwa kila mmoja ako na haki ya kudhihirisha na kutenda kulingana na imani yake. Atongoi aa nĩmaweta kana kĩla mũmanyĩw'a ena ũthasyo wa ũthaithi kwĩanana na ndĩni yake ateũlikĩlĩĩlwa. Maitũla mũtĩ ĩtambya ya mwalimũ mũnene, ũla maweta kana kĩko kĩu nĩkĩnothothee kĩmena katĩ wa amanyĩw'a asu na ala angĩ vamwe na alimũ. Sisi watoto wetu tumezoea kuwavalisha hijab, hatukuzoea kuwavalisha nguo za kawaida. Wao wanavaa nguo za kujistiri kuanzia juu mpaka chini, kuanzia primary mpaka secondary, wakienda wanaenda namna hiyo. Lakini hii shule yetu ambayo kwamba iko nyuma imewakosea watoto wetu kadhaa adabu, miongoni mwa kuchukua nguo zao zile za kujifunika kuzitupa chini na kuwapa punishment watoto hali ya kuwa wamefunga na wamevaa nguo za kidini, ambayo kwamba hiyo ni kinyume na sheria. Sheria inasema kwamba kila mtu apate haki yake. Hiyo ndio sheria ya Kenya. Andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũneena na atongoi ma ndĩni ya Kĩislamu nza wa sukulu ũsu nĩmenda kũmanya ũw'o kuma nthĩnĩ wa sukulu, vala mwalimũ mũnene ĩtina wa kũkwata livoti kana andĩki ma maũvoo nĩmavika ngeitinĩ ya sukulu ũsu, waumya mwamũlo kũla kwĩ watchman ndakatĩte kũvingũĩa andĩki ma maũvoo ona vanini matonyelele nthĩnĩ wa sukulu ũsu. Kũzunza nĩ wazi. Hiyo ni institution ya serikali. Twenda ofisi wake. Ti institution hii. Kĩĩ mũsyaĩĩsya kĩnavĩngĩĩsa wendi witũ nĩtwamanza mwalimũ ũsu kwĩsĩla nzĩa ya simũ, vala walea kũneenea ĩũlũ wa kĩko kĩu na atwĩkya kũla kwĩ ministry ya kĩsomo, ũla aweta kana no vatatonya kũsũngĩĩka kũkonya kĩko kĩu. Mũsyaĩĩsya, nĩtũkwĩthĩa tũimanthana na ovisi wa kĩsomo vaa Kitui, no kana kũkwata ngewa ya kĩko kĩu. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kyalo, na ĩndĩ ĩkĩĩthya kana nĩwakwata livoti kuma kũla kwĩ mũvĩa wa kĩsomo ku Kitui nĩ kenda tũmanye kĩnthĩnĩ na ũw'o wa ngewa ĩsu. Tũsonge na mbee. Ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmakũlya silikalĩ ĩkalate waki wa kĩao kya Kalingile kĩla kĩ lelũnĩ wa kuma Tawa kũthi Ĩtanginĩ, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩ kyanangĩku kwa ĩvinda yĩasa, na vala kĩthĩĩtwe kĩ mũisyo mũnene, vala ũmũnthĩ masaanĩ ma kĩokonĩ matatũ ya akua 42, na ĩla yĩkuĩte syana sya sukulu siendete mathaũnĩ ma kũsemba ĩvalũkile kĩaonĩ kĩĩ. Namo mateleva nĩmakũlw'a methĩwe na ũmĩĩsyo mavindanĩ ala meethĩa mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ nĩ kana maikekĩe mathayũ moo vamwe na ma akua mũisyonĩ. O tondũ Titus Makau ũkũlivoti nĩ kana vai mũmanyĩw'a ũnoomĩa nthĩnĩ wa mbanga ĩsu. Kĩao kya Kalingile nĩ kĩmwe katĩ wa iao ila syĩthĩĩtwe syĩ mũisyo mũnene mũno mũno ĩvindanĩ ya mbua, na vala ene nthĩ aingĩ maminĩte kwasya mathayũ moo kumana namo kũkua nĩ kĩw'ũ kĩaonĩ kĩĩ, vala ũmũnthĩ masaanĩ ma kĩokonĩ matatũ ya akua 42 na ĩla yĩkuĩte syana sya sukulu iendete mathaũnĩ Kakuswĩ, yeethĩwa ĩkĩvalũka kavindanĩ kala ĩkũinganĩasya kĩaonĩ kĩĩ, na vala ene nthĩ ala matwaanie na kĩao kĩĩ mavikĩĩe na kwovosya syana ii. Twĩ mwendo wa saa 2:30, nĩnoonie ngalĩ ilĩ mũthemba wa minibus matatũ, kambunĩ wa sacco ya Kĩlĩlĩmbĩ, wĩte syana. Na ũndũ ũsĩ wĩ kwĩ na mbua, na ũsĩ wĩvulĩkĩte wĩ na kĩw'ũ kingĩ, na kĩao nĩ kĩtw'ĩku na kĩkakuwa nĩ kyaũ? Nĩ kĩw'ũ. Yu harakati sya kũlika kĩw'ũ, kamwanya kala katialĩte kũlika kĩw'ũnĩ, ngalĩ ya mbee nĩyĩingie, ya kelĩ yĩatĩĩe, ĩsu ĩngĩ yĩiakata. Ĩno ĩmwe nĩminie kĩao nesa, ĩno ĩngĩ yũkĩte, yooka yeethĩa ĩ kĩw'ũ, nĩ vala mũisyo wa kĩao kĩĩ, yatia kyaũ? Yatia kĩao. O kwa mbee ĩla nĩw'ie kwalika, nĩw'ie ngalĩ yaamba ndu ngĩsisya, noona kũla kũngĩ kweka ata kwaamba ndu. Ngalĩ noona yookĩla yakoma nthĩ, ikoma kĩw'ũnĩ, nĩw'o nĩkia nũw'ie mbu. Na ene nthĩ me kĩkombu mooka tekata twaokoa syana. Vai mũndũ ũnaũmĩĩa vo. Tyo kũyĩ syana, kĩla kĩendie nĩ mĩvuko ya syana ĩla yĩkuĩte, ila syĩkuĩte ngũa sya mathaũ, syendete mathaũnĩ. No mũthenyanĩ wa ĩyoo vala mũndũũme ũmwe ũnetaaniwe nĩ ene nthĩ akuĩtwe nĩ kĩw'ũ kĩaonĩ kĩĩ. O ĩngĩ ng'ombe ilĩ ila inakusĩtye ĩkasya ĩyĩtanwa kwa kũtilangĩlwa makanda ma ĩsyoki nĩ ene nthĩ ikuĩtwe nĩ kĩw'ũ. Na nĩvanakuĩtwe mũndũ o mũthenya o ũsu akatwawa nĩ kĩw'ũ, lakini tamũthaana kwa mĩtũkĩ. We ndaneũmĩaa kana akanyw'a kĩw'ũ, tũnathĩtwe mũthaana kwa mĩtũkĩ, tũnamumya kĩw'ũnĩ. Yu ĩyo, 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 nũndũ kĩw'ũ kĩnaĩ kingĩ. Ve ng'ombe inalikĩte vu na ĩkasya, ikalika nthĩnĩ. Tũnakĩta kumya ng'ombe isu, tũnathasya ng'ombe, tũnaumya na ĩkasya, tũnakwata kwĩka ata? Kumya. Yu ene nthĩ nĩmeũkũlya silikalĩ ĩkalaate waki wa kĩao kĩĩ nĩ kana kwĩtana ene nthĩ na mũisyo wa kũkua nĩ kĩw'ũ ũsĩnĩ ũũ, o maikũlya mateleva mavindanĩ ala mekũinganĩsya mbũsĩ methĩwe na ũmĩĩsyo na mayĩthukĩĩasya yĩla makanw'a. No kũlya Mheshimiwa witũ Kĩvasu wa Syoka, o ũndũ ũkatĩĩtwe lelũ, akatũkatĩĩe kĩao kĩĩ kĩona mathĩna, syana sitũ syĩkathelaa kĩaonĩ kĩĩ. Ĩno ko mbanga ya mbee kũkũsĩĩa. Kũlya mateleva mooka meethĩa ũsĩ wĩ na kĩw'ũ, na meethĩa onyaia ala mekalaa ũsĩnĩ ũsu, makamanenga ndaĩa na kwĩthukĩĩsya ũndũ ala mekalaa ũsĩnĩ ũsu mekata, meũmatavya. Mheshimiwa Kĩvasu wĩ vala ũĩ, wĩthukĩĩsye kĩĩo kitũ, na ĩthukĩĩe kĩao. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩaonĩ kya Kalingile Mbooni ũmĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Tũisonga na mbee, mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwookĩlya mokũlyo ĩũlũ wa nĩkĩ thooa wa mauta nthĩ mũtũi ya Uganda wĩthĩĩtwe na kĩvathũkany'o kĩnene na vaa Kenya. Aiweta kana Kenya methĩĩtwe maithooa mauta, kana Akenya methĩĩtwe maithooa mauta thooa wĩ ĩũlũ, o na kũtw'ĩka mathooa ma mauta me nthĩ yonthe methĩĩtwe maitheea. Aineena na andĩki ma maũvoo, Nyoro eweta kana kĩvathũkany'o kĩĩ kya mathooa aa kĩetetwe nĩ koti mwingĩ wa mauta, kĩndũ kĩla kĩtumĩte Akenya makua mũio kana mũio mũito wa thooa ũũ. Mwaka Mweũ na ĩlivoti. Mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwamaka kwona mathooa ma mauta vaa nthĩ ya Kenya maendee na kwambata, o na kũtw'ĩka mathooa asu maendee na ũtheea ndunianĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Nyoro nĩwawetaa kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona mathooa aa ma mauta kũya nthĩ mũtũi ya Uganda maitheea kĩla ĩvinda ũsianĩsya na vaa nthĩ ya Kenya, na vala wasya kana koti mwingĩ na ũla wĩkĩĩtwe mautanĩ nĩw'o ũendee na ũtuma kĩla ĩvinda mathooa asu mambata. In all the regional economies, that Kenya has the highest fuel prices. What an oxymoron is that? That Uganda, all their fuel requirements pass through Kenya in our port. that the people in Uganda are paying lesser. They are paying less at the pump than Kenyans are paying at the pump. That even with Iran and the rest, that a person in Tanzania today is paying 20 shillings less per litre of petrol than a Kenyan is paying. Kwĩanana na Nyoro, nĩ kana nusu ya mbesa ila syĩthĩĩtwe iithoow'a mauta vaa nthĩ ya Kenya syĩthĩawa syĩ koti, na silikalĩ nĩyaĩlĩte ũkunĩkĩla ĩngĩ maũndũ ma mĩao ĩsu, aithingĩlĩla kana Akenya mayĩtĩkĩlaa kũendeea na kũvinyĩĩwa nĩ mathooa me ĩũlũ ma mauta, na thooa ũsu ũendee na ũtheea ndunianĩ. When you are spending 170 shillings per litre, half of that goes into taxes and levies. And it is that taxes and levies that has gotten an increase when the global oil prices were falling. So I want to demand and at the same time request the leadership of this country. You must stop all the meetings, your political meetings that are happening now. Gather and find a solution to the imminent supply chain disruptions in fuel price, in fuel in Kenya. Livoti ya Vilingi ya Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ndatĩka 26 itilikĩte ĩtina wa saa 3 sya wĩoo, nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ ngũlikany'a ĩkũlyo yitũ ya we nũkwona walany'o wa amũika wa Tuko Kadi ta ũũtetheesya amũika aingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete. Ũtũmani wĩtũma wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915 vate ndĩvi, na watũma vo ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ no ũtũme kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlyo Facebook na YouTube. Maũtũmani elĩ, ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV, yĩĩ walany'o wa Gen Z ũkatuma kwĩthĩwa na ũalyũku Kenya. Nĩtawa Paul Ndunda kuma Masinga. Hello Mũtongoi TV, nĩ kĩvaa kĩ ndivo yu kĩla kĩvo nĩ ũkola wa Akenya, nũndũ Akenya aingĩ masumbĩkĩtwe nĩ mbesa. Akenya tũvĩndũke. Asyĩtwa Kĩvaki kuma Kĩtui kya Mathiaka, Ngolenĩ. Naku wĩasya ata? Nĩngũsoma maũtũmani ndimina kwa oyu matukanĩ. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025. Mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Kĩmanyĩthya kya vata, kĩmanyĩthya kya vata. Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, kana WOG, na ũla wĩthĩawa kĩsionĩ kya 240 Katoloni, mũsyĩnĩ wa Masaku, yu emamanyĩthya athaithi ma kanisa ũũ kana kwambĩĩa mwei wa kana mwakanĩ ũyũ, makethĩa maithaithĩa kĩsionĩ kya Kathemboni, kĩla kĩ lelũnĩ wa Machakos University, vakuvĩ na kwa Ben wa Kanzu. O ta ũu, Pastor Daniel John emamanyĩthya athaithi onthe vamwe vamwe na ene nthĩ kana nĩkwĩthĩawa na mboya sya kyumwanĩ, vala Wakatatũ kwĩthĩawa na mboya sya ĩmwe kwa ĩmwe na Pastor Daniel John, Wakana kwĩthĩawa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo, Wakyumwa kwĩthĩawa na ũthaithi ũla wambĩĩaa saa 4 nginya saa 7 sya mũthenya, na kwambĩĩa saa 8 sya mũthenya o Wakyumwa kwĩthĩwa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo. Wenda kũmanya mũno mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718240059, 0718240059. Ĩsu nĩ 0718240059. Mũthya wa kĩmanyĩthya kĩu kya vata. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwenda amũika kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene mwaka ũkĩte. Kasimbi aineenea kũya Kathiani nĩwakatha vanene walany'o wa ĩtambya ya amũika ya Niko Kadi na kũweta amũika ta mo atongoi ma ũnĩ na mayaĩle ũtiwa ĩtina kana kũvathũlwa maũndũnĩ ma ũtongoi. O ta ũu, nĩwenda maovisi ma kũnengane ivandĩ kwĩ amũika kũĩkĩĩthya ivandĩ nĩsyavika vate kũselewa na kũnenga amũika ĩvinda yĩanu kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Mboni Mũtĩsya nũkũlivoti. Komanĩte na makundi ma ene nthĩ vamwe na amũika na kũmathuthya vata wa ngwatanĩo, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwakatha ĩtambya ya amũika yaendeea na ũkwatĩanĩa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Vai mathuthya ya kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa kaũntĩ syonthe na kũĩkĩĩthya kana nĩmeyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwondũ wa ũsakũani ũla weteeletwe. Nĩneew'a mũyo noona youth ala me vaa methumĩtye mambĩĩte miradi, ta ve angĩ me vaa Kathiani, noona me na beehive na maendee nesa, namo asu nĩngũmathuthya na ndimalilikany'a youth onthe vala maĩ nthĩnĩ ya kaunti itũ ya Masakũ. Nĩtũnoonie Nairobi mambĩĩa by example ĩũlũ wa kũ make sure fellow youth moo nĩmeethĩandĩkĩthĩsya kura. Kĩla ũmwe ĩetũme maneenanie na maneenanie. Nĩendee na ũkomana na ikundi, na mũno mũno ikundi ila syĩkaa table banking, tĩimanenga syeki nĩ kenda wĩthĩe nĩmeethũkĩlya nthĩnĩ wa table banking. Aiweta kana amũika nĩmekwatĩtwe vanene nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte, na weta vai vata mavathũlwe nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũtongoi na ũteti. Aimataa kwĩyumĩlya maovisinĩ ma IEBC kana ma nzama nyuvani mavaka kyumwanĩ kyũkĩte kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Na nthĩnĩ ya o kwosa kura ii, mekale mevangĩte nũndũ nĩmo future yitũ ya ũnĩ, na ĩtũenda twĩke nesa, tĩmakwate kw'oko, tĩtembee ĩmwe, nũndũ nĩtĩsĩ ona Mũkamba wa tene waisye, "Kĩtũũ kĩte tũsaũ ti kĩtũũ." Kwoou ta nthĩ na ta community, nĩtũũ need youth yitũ, wĩthĩe naitũ ĩtamaea, na tũendee na ĩka nesa. IEBC nĩkũvungũa mindo yoo nthĩnĩ wa ituo sitũ, nĩtĩ make sure kĩla kona, kĩla ũmwe nĩwauma, eethĩandĩkĩthya kura, kwa sababu kura yako ndiyo sauti yako na ndiyo haki yako. Nĩ kumana na kĩĩ valũa makũlya ala mate na ivandĩ na makũĩkĩĩthya kana me nasyo, na ĩngĩ ala maandĩkĩthasya ivandĩ maovisinĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana inaselewa na isyavikĩa amũika nesa kenda meyũmbanĩsye ũsakũani. Youth ala mate na ID maendee na kwosa kana ma applyĩte, moona si take time, nĩtũneenanie namo ĩkenda wĩthĩe naitũ nĩ ta fast track. Lakini I believe silikalĩ no mbaka, nũndũ nĩyĩyũmbanĩtye ĩnengane IDs, ma make sure vaina delay, nũndũ namo youth nĩmakothaa ĩtha me impatient. Ti make sure kĩla ũmwe nĩwakwata, nũndũ nĩ right yake ya kitambulisho kĩĩ, na ketha ĩvetha ve any problem, ona kwĩsĩla chief nĩnĩsĩtye ũtetheanĩsya naitũ atongoi tĩvo, nĩ kenda ti make sure kĩla mũndũ ĩwakwata ID, na ketha ve vandũ vena problem, tumĩlai tũneene nĩ kenda tũsisye ũndũ tiũtetheanĩsya. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩ maũvoonĩ angĩ ta asu nĩ kana amũika kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsya maandamano ma mũuo nginya maovisinĩ ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC, maimathuthya amũika ala angĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana kũkwata ũtongoi ũla methĩĩtwe maisukumĩĩsya. Amũika aa na ala me ungu wa walany'o wa Nikokadi yu meweta kana kula noyo wasya wa amũika kũkwata atongoi ala matonya kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Angelina Muse na ĩlivoti. Maineena ĩtina wa kũtwaĩsya ndambũka nginya maovisinĩ ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, amũika aa nĩmaweta kana kura noyo ĩkũvikĩĩa kũmũtethya mwene nthĩ kwa kũĩkĩĩthya nĩwasakũa ndongoi ila syaĩlĩte ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Momentum iko. Ukiangalia kwa social medias, we have the momentum, we have the numbers kwa ground. Tukimaliza leo, kesho tuko kwa ground kuweza kuhamasisha watu waweze kujitokeza, waweze kutambua umuhimu wa kuweza kujisajili kama kura. Sasa hivi tunasema one step at a time. Right now, you are registering as a voter. Tukishamalizana na wewe kukuwa registered as a voter, tutaanza kuchambua sasa kiongozi mzuri ni nani. Unaweza kugundua ama kuchagua vipi kiongozi ambaye ni mzuri. Baada ya hapo sasa kuweza kujua kiongozi mzuri ama unayemtaka ni nani, tutaenda kuatika nini? Watu wapige kura. Amũika aa nĩmaweta kana nĩmakũendeea kũmathingĩlĩĩlya amũika isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. We need, and we want to have a better future, and we want new leaders. So, yani, tumechoka na kukaa na leaders ambao wako kwa kiti tu kutoka kitambo, ni wao ndo bado wako tu, every time wao ndo wako. Yeah. Mimi, I'm urging all the youth watoke wapate kadi. A first time register, voter register. Yeah, so tulikuwa nahimiza vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi, tuchukue kura. Juu bullet ni moja na tunasafisha wote. Nĩmaweta kana kyelelo kyoo kĩnene nĩ kũvetanga ũtongoi ũtaĩlĩte na kũsakũa ndongoi ila syĩyumĩtye kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Hiyo ndo inafanya yani nikuje nikuwe na, like, to have a better future for me, like, tukuwe na leaders mpya ambaye yani wanaleta job opportunities to everyone. Yeah. Niko hapa IEBC saying niko kadi. Niko hapa, I'm from Mombasa and I'm urging all the youths to come out to take the card because kura yako, kadi yako, kura yako, na sisi ndo we are the youth yenye tunachagua the leaders of the tomorrow. So, like, we are the future of Kenya. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ndatĩka 37 itilikĩte ĩtina wa saa 3 sya wĩoo. Ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ ngewa isu sya niko kadi. Je, wewe uko kadi? Aya, twose kura, kana twose ivande, ala twĩ na ivande, ala twĩ nasyo, na tũtosete kura, twĩyandĩkĩthye ta akũni ma kura, nĩ kenda twĩvika 2027, ethĩwa wa one term kana two term, wĩse ĩthĩa nĩwatw'a ũtwi waku ũndũ vaĩlĩte. Na yu nĩenda tũminũkĩlĩĩlye na maũtũmani kauta nĩũkũlĩtye we nũkwona walany'o wa amũika wa Niko Kadi ũitetheesya ũtalo mũnene woo kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV yĩ Gen Z nĩmeyumĩtye kwa wingĩ kwosa kura, na nũseo mũno nũndũ makethĩwa matonya ũkũna kura 2027. Nĩ Joseph Soli kuma Kenol Mĩtambonĩ. Mũtongoi TV nĩ mũkungi kũu Mwingĩ, amũika mose kura, nĩtũnoie nĩ kũkengwa nĩ silikalĩ. Aya, maũtũmani angĩ, ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV amũika, twose kura nĩ kenda twĩnũkye Ruto. Nĩ Denu Pele Mũna kwĩ ngalĩko sya Kitui Sevinĩ. Mũndũ ũngĩ nake easya, Mũtongoi TV kĩla ũmwe ausũsya, kana ausũsya kwosa kura tũkavĩndũa ũtongoi. Nĩ Martin kuma Ũtangwa Ũtwinĩ. Na ĩndĩ ũtũmani ũsu wake Martin nĩw'o ũtũvikya mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo, na nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vamwe na kũtũma maũtũmani maku. Twĩthĩana ĩla ĩngĩ tweekiwa yĩĩ kwa oyu. Tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Terry Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Falmata Kathale wa Kĩmanthi. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ, kwĩkũsĩwa kwĩthĩwa na matu kĩtundumo isionĩ imwe masaanĩ ma kĩoko, na ĩndĩ sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 15 kũvikĩĩa ndikilii 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkũsĩĩwa kwĩthĩwa na matu masaanĩ ma kĩoko, sua isionĩ imwe na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 20 kũvikĩĩa ndikilii 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu masaanĩ ma kĩokonĩ, na sua yĩkwatiwa kwĩthĩwa masaanĩ ma mũthenya na kĩwĩoonĩ. Nũndũ wa matu, ũvyũvu wĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 14 kũvikĩĩa ndikilii 27. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu na sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvikĩĩa ndikilii 26. Na mũthya nĩ kauntinĩ ya Mombasa kwĩkũsĩĩwa kwĩthĩwa na matu na sua, mbua nini masaanĩ ma kĩoko na matu. Ũvyũvu wĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 25 kũvikĩĩa ndikilii 32.